بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Япыдощэж ди хьэдис дерсхэм иужьу дызыхэтар Нэуи рахьимэхуллах и тхылъ Рияд ас-Салихьин псалъащхьэу Аль-Исар жыхуиӏэра. Исарыр нэгъуэщӏыр япэ пхуигъэщынра, уи щхьэ къэмыгъанэу нэгъуэщӏыр, нэгъуэщӏым и ӏуэхур дэбгъэкӏынра. Мис ауэдэ пхузэфӏэкӏмэ, ар хьэлэлагъ, жумартагъ жыхуаӏэм абы и щхьэжкӏи кӏуэуэ ара. Мис абы деджурэ иужь дыдэу къыхэща хьэдистэр Ашӏарийхэм ятеухуауэ жеӏэр икӏи. Ашӏарийм къикӏыр Йемен лъэныкъуэмкӏэ щыпсэу лъэпкъщ ар. Абу Муса аль-Ашӏари радиаллаху анху къызыхэкӏа лъэпкъра. Мис ахэр къэӏэпхъуауэ щыта, хьиджрэ ящӏу къэкӏуауэ щыта. Ахэм хьэл дахэ куэд яхэлъу щыта, Йемен лъэныкъуэмкӏэ къикӏахэм я цӏэ нэхъ къыхигъэщу щыта, алейхи ссалату уэсселам. Ахэм я гур нэхъ щабэ, жиӏэт Бегъымбарым, алейхи ссалату уэсселам. Ахэм диныр къазэрыгурыӏуэри зэрызэхащӏыкӏри нэгъуэщӏ сэ фхуэдэкъым, жаӏэурэ, жиӏэурэ я цӏэхэр къыхигъэщт. Мис мыбдеи абы и щапхъэурэ ахэм гъэщӏэгъуэн я зэхэтыкӏэр, я зэхущытыкӏэр жиӏэурэ щӏыпӏэ дэкӏауэ гъэзэуату щрет е дэмыкӏауэ я унэм дэсыжу щрет. Зыгуэркӏэ яӏэр мащӏэ хъуауэ щытмэ, я шхыныр, я гъуэмылэр мащӏэ хъуауэ щыту щытмэ, псоми яӏэр зэхуахьэсри, Мащӏэми куэдми хэт мащӏэ къехь, хэт нэхъыбэ къехь, хэт зыри къихьыххэкъым. Ар зэхалъхьэ абыжми, итӏанэ зэхуаугуэшыж. Ар зэхалъхьэри зэхуаугуэшыж. Мис ахэр сэ сщыщ, сэри абыхэм сащыщщ, жи бегъымбарым алейхи ссалату уэсселам. Мис ахэра сэ си суннэтым тетри, сэ си хабзэм тетри, жиӏэурэ мис ара Алыхьым фӏэфӏри, бегъымбарым фӏэфӏри, алейхи ссалату уэсселам. Мис абдей исар дэн дей къыздыхэщыр жыпӏэу щытмэ, хэт къыджиӏэн ар? Цӏыхум адрейр япэ иригъэщын жыхуиӏэр дэн дей абы къыздыхэщыр? Мащӏэ-тӏэ, мащӏэ зиӏэм хилъхьэмэ, езыр хуэныкъуэ пэтрэ макӏуэри хелъхьэр икӏи нэгъуэщӏым догуашэ. Иджы ар абы деплъа, деджа дэ, ауэ абдей къыщӏэдгъэзэжам нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэр иӏэу ара. Иджысту къежьауэ дунейм щыӏэщ ар, куэдым дей къыщагъэсэбэп, дыдейкӏи щыӏэщ ар. Псалъэм и хьэтыркӏэ зэблагъэхэр, зэкъуэшхэр е зэшыпхъухэр жаӏэу зэгуроӏуэр икӏи ахъшэ зэхалъхьэ. Зэхалъхьэр икӏи сэ сщӏэрэ щхьэж, ну, зыгуэрурэ зэтраугуашэ ар икӏи псомикӏи мыуэдиз, мыуэдиз халъхьэ жаӏэр икӏи А зэхуахьэсар, зэхалъхьар зы мазэм зым къегъэсэбэп, адрей мазэм адрейм къегъэсэбэп, мис ауэдурэ зыр зым я ӏуэхур дагъэкӏ. Зэхэфха ауэдэ щыӏэщ, ара? Мис мы хьэдисыр абы и лъабжьэщ, жаӏэ. Мис мы хьэдис ашӏарийхэм ятеухуар абы и лъабжьэщ. Ар зэрыхъунур къэзыгъэлъагъуэщ, жиӏэурэ, ар зэрыхъунур къэзыгъэлъагъуэ. Ауэдэм и дей сыт ар щӏащӏыж хабзэр? Щӏащӏыж хабзэр е зыгуэрым нтӏэ и ӏуэхур дагъэкӏын папщӏэ, зыгуэр и щхьэ кърикӏуа гузэвэгъуэ гуэр. Мис ар езым зэуэ къызыхихын имыӏэнкӏэри хъун, е кӏуэуэ сэ сщӏэрэ щӏыхуэу Къищтэнкӏэри хъун, а щӏыхуэм щӏыхуэ телъыжу, сэ сщӏэрэ ахъшэ трилъхьэжу итыжын хуейуэ. Сытми, мис ауэдэхэм хуэмыкӏуэн папщӏэкӏэ, мис ауэдэ зыр зым зыщӏагъэкъуэж. Ар зы. Зыгуэркӏэ зыгуэр къэхъу хъумэ, къэхъу хъумэ, а къэхъуар абы зыхуищӏыжын щхьэкӏэ, а къэхъуар абы игъэбыдэжын щхьэкӏэ жаӏэу, ауэдэ щхьэусыгъуэкӏи Ауэдэхэр къыщызэрагъэпэщ щыӏэт. Ауэ етӏуанэм дей, мис ауэдэ мурадкӏэ къыщызэрагъэпэщам и дей, тӏэкӏу абы халъхьа гупсысэр, сэ сщӏэрэ, абы лъабжьэ щӏэлъыр щыкӏуэд щыӏэт. Дауэду зэрыкӏуэдыр жыпӏэу щытмэ, сэ дауэду мыхъуами, сыт къэмыхъуами, си ӏуэхур зыхуэзыщӏын щыӏэщ, жерикӏи абыкӏэ псынщӏагъэ цӏыху псынщӏэ щыӏэ. Хэлъэдэну хьэзыру. Псалъэм и хьэтыркӏэ машинэ исщ, машинэмкӏэ зыгуэр къысщыщӏым икӏи, зыгуэрым сыжьыхэуэми, къызжьыхэуэми, нэгъуэщӏми, сэ сыкъуаншэми, сымыкъуаншэми, си ӏуэхур дэкӏынущ, жери. Пщӏымэ щыӏэщ, мес къызыхэтхын щыӏэщ, жери икӏи, мис апхуэдэу абы егъэгушхуэ. Мис апхуэдэ гуэр ӏуэхум хэлъу щыщытмэ, мис абы хуэсакъын хуейщ, жери щӏэныгъэлӏ гуэрым ар къыхегъэщ. Дауэду мыхъуауэ щытми икӏи а мылъкум къыхахыу щӏыхалъхьэн щыӏэкъым, атӏэ пэж дыдэу езым и лажьэ хэмылъу, мис апхуэдэу гузэвэгъуэ гуэрым хэхуам, мис абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Нэгъуэщӏу зыдэлажьэхэр, псалъэм и хьэтыркӏэ, зы лэжьапӏэ ӏутхэм я улахуэм къыхагъэкӏрэ мазэ къэс сэ си улахуэм хуэдиз хызогъэкӏ е си улахуэ псори къызогъанэ жиӏэу абыхэм ящыщ зым псори къищтэу. Къыкӏэлъыкӏуэ мазэм адрейм къещтэ, къыкӏэлъыкӏуэ мазэм адрейм къещтэ. Ари абы ещхьэ, ари абы ещхьщ, абы икӏи мыхъун хэлъкъым къапщтэу щытмэ, и лъабжьэкӏэ къапщтэу щытмэ. Сыт щхьэ цӏыхум мащӏэ хилъхьэу куэд къыхихыжмэ, ара риба зыхужаӏэжыр жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрым, ауэ мыбдей мащӏэ хилъхьэ щхьэкӏэ а куэд къыхихыжыр сыт зиӏысыр? Езым хилъхьэж ар. Хилъхьэж езым хилъхьэжын хуейщ ар иужькӏэ, аращи хилъхьам хуэдиз къыхихыжынура, аращи рибамрэ абырэ зыри зэхуэӏуэхукъым. Къыкӏэлъыкӏуэу дэ дызыхыхьэну псалъащхьэр Нэуэуи рахьимэхуллахь фӏищар Бабу ттанафус фи умурил ахирэ. Ахърэт ӏуэхухэм теухуауэ укъызэдэжэнырщ, узэпеуэнырщ. Зэхьэ сыткӏэ къыпыфщэ. Зехуэ, хьэмэ зэхуэ. Зэхьэзэхуэ. Абыкӏэ укъызэпеуэныр, укъызэдэжэныр, ахърэт ӏуэхум теухуауэ. Зыри уяпэ иумыгъэщыныр. Абырэ мыдкӏэ Аллаху Тэхьэлам и берычэтыр къыхэкӏыу зыгуэр щыӏэу щытмэ, мис ар нэхъыбэ пщӏыныр жери икӏи аитӏур зэгъусэ ищӏа. Хьэрыпыбзэм ат-танафус жаӏэ мис а укъызэдэжэным. Къурӏэным итщ ар. Хэт ищӏэрэ? Уафи залика, уафи залика фальятанафасил мутанафисун. Дэнде ар? А? Аль-Мутаффифин сура. Мис абы теухуауэ къызыдэжэхэр къыздырежэ, зэпеуэхэр мис абы теухуауэ зэпреуэхэр. Сыт теухуауэ? Абдежым деж жэнэт ӏыхьлыхэм къахуигъэфэща фӏыгъуэхэр къыжеӏэ Аллаху Тэхьэлам абы иужькӏэ, мис абы теухуауэ къыздэжэхэр къыздырежэ, мис абы теухуауэ фызэпеуэмэ фызэпеуэ, мис абы теухуауэ фызэзэпеуэнур нэгъуэщӏ теухуауэкъым, жиӏэурэ иджысту цӏыхухэр зэпеуэми къызэдэжэми нэхъыбэу къыщӏызэдэжэр сыт? Дунеягъэ ӏуэху, мылъку ӏуэху, кӏуэдыжын ӏуэху, мис ар цӏыхум я гупсысэкӏэр зэгъэндзэкӏа хъуа зыхужиӏэм щыщщ ар. Къэнэнур къагъанэри, къэмынэну кӏуэдыжынум теухуауэ зоныкъуэкъухэ къызэдожэхэ. Ауэ диным укъызыхуриджэри, укъэзымыгъэпцӏэжынри, мыкӏуэдыжынри Аллаху Тэхьэлам и дэӏуэныгъэм теухуауэ укъызэдэжэнра, ибадэтым теухуауэ укъызэдэжэнра, фӏым, дахэм, хъерым, щӏэныгъэм, мис абыхэм теухуауэ укъызэдэжэнра. Ат-танафус жиӏэр езыр нэфс, нэфс псалъэм къытекӏыжауэ жаӏэ нэфсыр. Псэ жиӏэра, сэ, нэфси жиӏэу сэ. Танафус сэ, сэ япэ сищыну, сэ къысӏэрыхьэну, мыдрейм ӏэрызгъэхьэнукъым жиӏэу, мис ауэдэу зэрыщытым щхьэкӏэ а псалъэр абы къытекӏыжащ жаӏэ. Аяту къихьар ан-Нэуэуи рахьимэхуллахь иджысту дыкъызэджа аятыра зыра къихьар. Ари гурыӏуэгъуэ. Ауэ хьэдисхэмкӏэ дыкӏуэу щытмэ, япэ хьэдису мыбдежым дей къыхигъэщыр Сэхл ибн Саад ралли Аллаху анхум Алыхьым и лӏыкӏуэм саллаллаху алейхи уэсэлэмым къыхуахьа жи зыгуэр ирифыну. Нэхъыбэу абы къикӏыр шэ. Шэ къыхуахьа. Иныкъуэхэм и дей къыхощ ар шэ, шэ зэӏыха, шэ зэхэщӏа, псы хэту. Шэм псы хэпкӏэ хъуну? Нтӏэ шым псы хэкӏыу къэхъухьа? Щыпщэм и дейра щымыхъунур? Шэм псы хэпкӏэ. Уэдэм и дей хъуну? Къыхуахьа жи ауэдэ псы зэфэн. Абы ефа жи, абы ефэри, ижьырабгъумкӏэ зы щӏалэ, зы щӏалэщӏэ щыст. Мыкӏэ ижьырабгъумкӏэ зы щӏалэщӏэ къыщыст. Сэмэгурабгъумкӏэ нэхъыжьхэр щыст, шейхъхэр. Шейхъым къикӏыр нэхъ ныбжь зиӏэра, нэхъ пщӏэ зиӏэра. Арати, щӏалэм зыхуигъазэри, алейхи сэлату уэсселам, жиӏащ, Мыбыхэм естыну хуит сыкъэпщӏрэ, жери. Сэ си иужькӏэ мыхэм яӏэщӏэслъхьэну мы фалъэр. Нтӏэ, арати, щӏалэ цӏыкӏур, нтӏэ, жиӏа. Щӏалэ цӏыкӏум щӏалэщӏэм, ла уэллахи, жиӏа, уэллахи, сымыарэзы, жиӏа, я Расул Аллах, Алыхьым и лӏыкӏуэ, уэ къыпӏэщӏэкӏар, уэ занщӏэу къыпӏэщӏэкӏар, а уэ къэбгъэнар сэ занщӏэу къысӏухуэну сыхуей, абыкӏэ си япэ зыри изгъэщыну сыхуейкъым, жиӏащ. Мис ар зригъэзахуэрт а щӏалэм. Арати, ар щыжиӏэм, алейхи сэлату уэсселам, мо фалъэр ӏэщӏигъэуващ абы. Зэрыжиӏэр фэтэллэху, ар зэрыжаӏэм щӏэныгъэлӏхэм убыду, мадэ убыд жерикӏи щӏигъэуващ. Мис ара хьэдисыр. Хьэдисыр хэт къэзыӏуэтэжа? Хэт иджыпсту къыжысӏа хьэдисыр къэзыӏуэтэж? Сэхл, Сэхл ибн Саад. Сэхл и хъыбарыр куэдрэ блэкӏа. Хэт ищӏэжрэ Сэхл теухуауэ зыгуэр? А, щхьэгъусэ куэд иӏэу щытащ, куэд. Ар фщӏэжрэ? А, бгъу зэуэ иригъэкӏыжауэ, а иригъэкӏыжа псори къызэхуэсауэ, хьэгъуэлӏыгъуэ гуэр щыӏауэ къыдэкӏыжауэ. Бгъури моду къеувэкӏри, дауэ щыт Сэхл жарикӏи, зыжьу къыжраӏат. Абыхэм нтӏэ зыгуэр уигу къигъэкӏынтэӏэ, уигъэгужьеинтэӏэ. Сэхл ибн Саад нэхъ щӏалэхэм ящыщу щыта, сахьабэхэм щыщу, ансархэм ящыщт езыр. Илъэсищэ къэзыгъэщӏахэм ящыщ, зэрыжаӏэмкӏэ, иужь дыдэу дунейм ехыжа сахьабэхэм, Мадинэм дунейм щехыжахэм ящыщщ. Мис мыуэдэу хьэдис зыбжанэ къиӏуэтэжа, нэхъ ипэӏуэкӏи блэкӏа абы къиӏуэтэжа хьэдис. Уеблэмэ куэд щӏакъым абы и хьэдис дызэреджэрэ дэ. Мис а цейм теухуауэ сэ къызэт ар, джэбын зыхуэсщӏыну сыхуей жызыӏэжам. Мис ар къэзыӏуэтэжар Сэхлщ. Нэгъуэщӏу мис а уи нэм щӏыпӏэ уӏухьа иужькӏэ ущӏыхьэну. Бжэм утеуӏэну къакӏуэӏэ? Е утеуӏэну, е сыныщӏыхьэ хъуну жыпӏэу хъыбар ебгъэщӏэну. Сыт абы и мыхьэнэр? Абы и мыхьэнэр уи нэ имылъагъупхъэ имылъагъун щхьэкӏэ. Ар къызыгурымыӏуэ щыӏэ е зэгъэндзэкӏауэ къызыгурыӏуэ щыӏэ. Бжэр къыӏузыхыу итӏанэ и кӏуэцӏымкӏэ теуӏэжхэри щыӏэ. Зыгуэр ауэдэу бжэм къыӏухьауэ Къыдэплът жи бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам унэм щӏэс дыщӏэсми, иужькӏэ къищӏа апхуэдэу къызэрыдэплъри, и щхьэр ижьу мажьэ, гъущӏ мажьэ гуэр иӏыгъти, абы къызэрыдэплъыр сщӏатэмэ, мис мыбыкӏэ уи нэр исщӏынут, жиӏа, къэблэжьа, къэблэжьа апхуэдэу. Мис ар къэзыӏуэтэжар Сэхл ибн Саад. Ахэр зэи тщыгъупщэ хъунукъым. Уеблэмэ, уӏухьауэ щытмэ бжэм и дей, занщӏэу бжэр къызэрыӏуахыу и кӏуэцӏым ущӏэплъэн хуэдэу умыув, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Атӏэ е ижьырабгъумкӏэ еувэкӏ, е сэмэгурабгъумкӏэ еувэкӏ, ӏуаха иужькӏи ущӏэмыплъэн хуэдэу. Мыбдежым дей ижьырабгъумкӏэ щӏалэщӏэ щыст, сэмэгурабгъумкӏэ нэхъыжьхэр щыст. Лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, ижьырабгъум щысыр япэ ибгъэщыну куэд къэкӏуа. Абы ар къыхуриджэу хьэдис куэд щыӏэ. а ижьыр япэ ибгъэщыну. Сыт хуэдэ ӏуэхуфӏым теухуауи ижьыр япэ игъэщ жиӏэу. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ нэхъыжьым теухуауэ куэд къэкӏуа, нэхъыжь, нэхъыжь жиӏэу, нэхъыжьым пщӏэ хуэщӏын зэрыхуейр. Аращи, мыбдежым деж лъэныкъуитӏкӏэ ухэдэн хуей мэхъу щэщ. Мыбыкӏи езышэх гуэр щыӏэ, мыбыкӏи езышэх гуэр щыӏэ. Мис ар пхузыхуэгъэкӏуэжын хуейӏэ. Мы нэхъыжьыр къэбгъанэу мы нэхъыщӏэм дауэ зэрептынур? Мыбы иумытчи, мыр ижьымкӏэ щытщ, мыр мыбы и хьэкъыу щытщ, а ижьыр япэ ибгъэщыну. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам абы и хэкӏыпӏэу мыбдежым дей къигъуэтари еупщӏа хъуну есткӏэ. Мыбы и хьэкъыр къытримыхын папщӏэ, мыбы лей иримыхын папщӏэ. Ар мобы къыхуищӏэну хуитщ, къыхуимыщӏэнуми хуитщ. Ар зы лъэныкъуэ. Мыдкӏэ абдеж щысыр сабий пэтрэ, балигъыпӏэ имыувауэ щӏалэ цӏыкӏу пэтрэ, итӏанэ икӏи абы пщӏэ зэрыхуищӏар, алейхи сэлату уэсселам, абы и хьэкъыр зэримыгъэкӏуэдар, цӏыхушхуэм хуэдэу, балигъым хуэдэу абы зэрепсэлъар. Мис ауэдэу сабийм пщӏэ хуэпщӏу уепсалъэмэ, удэуэршэру щытми, мис итӏанэщ жаӏэ, цӏыху къыщыхэкӏри, цӏыху гъэса къыщыхэкӏри, пщэдей нэгъуэщӏыпӏэ дей утыку гуэр ихуэжу щытмэ, жиӏэнури ищӏэнури ищӏэжу мис ауэдэу къэхъуну сабийр. Армырауэ уэ мыбдей щхьэ укъэтӏысыха? Уэ мыбы нэс щхьэ укъыдэкӏа, мыбы нэс щхьэ укъэкӏуэта? жиӏэу цӏэ лейхэр фӏащу, нэгъуэщӏу ӏэджи ирапэс сабийхэм яхуэмыфащэ куэд езыпэс щыӏэ. Абы игъасэкъым сабийр, атӏэ игъэсэхъурэ сабийр игъащтэурэ иужькӏэ зызэрищӏынури, унафэ къызэрищтэнури нэгъуэщӏри имыщӏэжу мис апхуэдэу къыбогъанэ. Мис апхуэдэу а сабийхэм ауэдэ хущытыкӏэ, бгъэдэтыкӏэ, алейхи сэлату уэсселам зэриӏам къыхэкӏкӏэ, езыхьэри гушхуауэ, езыхьэми зэращӏынури, жаӏэнури ящӏэжу, жэуапу ятынури ящӏэжу хьэзыру мис апхуэдэу щытхэт. Мыбдей еплъ а щӏалэ цӏыкӏум жэуапу къитар, Уэллахи, я Расулаллах, хьэуэ, я Расулаллах, хьэуэ естынукъым, жери икӏи щӏримытыну щхьэусыгъуэр икӏи зэпкърех плъагъурэ ахэр псори икӏи Гъэпсауэ, зэгъэпэщауэ. Тхьэ триӏуэжу. Хэт фи гугъэт а щӏалэ цӏыкӏур? А? А щӏалэщӏэр хэт? А? Ибн Аббас е и къуэш. Ибн Аббас лӏо и цӏэт? Абдулла. И къуэшым сыт и цӏэт? Аль-Фадл ибн Аббас. Мыра, хьэуэ, мыдрейращ жаӏэу зэмыщхьу жаӏауэ щыӏэ, ауэ нэхъ трагъакӏуэр Ибн Аббас. Хэт трагъакӏуэр? Абдуллах ибн Аббас. Мыкӏэ щысахэр щэ хэт? Нэхъыжьхэр хэт? А? Абу Бэкр и хъыбари къыхощ щӏыпӏэхэм дей. Хъалид ибн аль-Уалид, радиаллаху анху, мис ар щысауэ къыхощ. Хъалид и хъыбар дежым дей. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам адэкӏэ къыпигъэувэжауэ щыӏэ Аллаху Тэхьэлам шхын Шхын гуэркӏэ зыхуэупсар зэщӏрэ, шхын къыфӏухуаӏэ, фышхаӏэ, абы иужькӏэ, я Алыхь, мы шхыным берычэтыр къыхэлъхьэ, къытхухэлъхьи, нэхъыфӏыжи къыдэт, нэхъыфӏыжи къытхуэупсэ, жери ирелъаӏуэ, жери дугьэ, мис апхуэдэ дугьэ ирырещӏ. Ауэ шэ къыхуахьрэ шэм ефауэ щытмэ, я Алыхь, мыбы берычэтыр къытхухэлъхьи, къытхущӏыгъу, нэхъыбэж тхуэщӏ. Жрыреӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, шэм нэ нэхъыфӏ гуэр къыдэт, жиӏэу иремылъаӏуэ, жиӏэура. Шэм нэ нэхъыфӏ щымыӏэура. Ар щӏэнэхъыфӏым и щхьэусыгъуи адэкӏэ къыхощ абдежым дей. Цӏыхум шэр шэм хуэдэу цӏыхум ишхынуми ирифынуми и пӏэ иувэ нэгъуэщӏ щыӏэу сэ сщӏэкъым, жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Шэм, шэ тэмэм, мис а зэӏымыхам хуэдэ уефэу щытмэ, ушхэни, уефэни, нэгъуэщӏи хуэмеижу уиӏыгъыну. Ауэ абы уиӏыгъын щхьэкӏэ, абы ипэкӏэ абы тӏэкӏу ухуэхьэзыру ущытын хуей. Дэ дыхуэхьэзыркъым абы. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманым хъурмэ. Хъурмэ къудейкӏэ псэууэ махуэ бжыгъэкӏэ я ӏуэхур дэкӏыу щытащ, жаӏэ языныкъуэхэм, ауэ ахэр абы абыхэм ещхьу упсэун хуей ауэдэу ущытын щхьэкӏэ. Нобэ хъурмэм уигъэлӏэнкӏэри хъун, ара? Абы щытмэ цӏыхур нэгъуэщӏу зэресар, зэрышхыу. Мыбдежым дей нобэ щыуагъэ ялэжь щыуагъэшхуэ. Мис мы хьэдисым къыхахыу е нэгъуэщӏ хьэдисхэми къыхахыу. Мис а ижь, ижь, ижь жиӏэу къэкӏуахэр куэду зэхахауэ, ауэ нэхъыжь, нэхъыжь, нэхъыжь жиӏэу къэкӏуахэр зэхамыхауэ, мис апхуэдэ зыгуэру дыщытщ дэ ди ӏуэхур. А ижьыр нэхъ зэхэтхауэ, нэхъыжьыр зэхэдмыхауэ. Аращи, ижьымкӏэ къыщӏыдодзэ дэн дей икӏи. Гуп зэхэту дрихьэлӏауэ щытмэ, ижьырабгъумкӏэ къыщӏыдодзэри докӏуэкӏ. ӏэнэм шхын къытрагъэувэну щытым икӏи япэщӏыкӏэ ижьым дей щысым хуагъэуву итӏанэ къокӏуэкӏ зэщыр. Ар тэмэм? Ар тэмэмым. Абы ауэдэуи щыткъым суннэтыр. Икӏи къэкӏуа, атӏэ къэкӏуахэр псори зыхуэпхьыжу зыгуэрым хуэбгъэкӏуэжынура? Мыдей бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам нэхърэ нэхъыжь зыри щыстэкъым, нэхъ пщӏэ зиӏи зыри щыстэкъым. Япэ дыдэ хэт зыхуахьар а шэр? Ижьымкӏэ щысракъым зыхуахьар. Атӏэ хэт зыхуахьар? Нэхъыжьра, нэхъ пщӏэ зиӏэра? Абы хуахьри, мис абдей щыщӏедзэ. Нэхъыжьым и дей, нэхъ пщӏэ зиӏэм и дей щыщӏедзэри, акӏэ мис а нэхъыжьым, нэхъ пщӏэ зиӏэм и ижьырабгъум, а нэхъыжьым и пщӏэм къригъэлэжьыжауэра мыдрей мыкӏэ къыбгъэдэсым и пщӏэр икӏи, мис абыкӏэ укъокӏуэкӏ. Нэхъыжьым и ижьырабгъура, уэ уи ижьырабгъураӏым, атӏэ нэхъыжьым и ижьырабгъумкӏэ укъокӏуэкӏыж. Мис апхуэдэу пщӏыуэ щытмэ, псори зэхуокӏуэж хьэдисхэр, мис а ижьыр икӏи нэхъыжьыр икӏи. Икӏи уегупсысу щытми гурыӏуэгъуэщ ар. ӏэнэм пэрыс, псалъэм и хьэтыркӏэ, ӏэнэпэм и дей нэхъыщӏэр щысщ щэрэ. Мис апхуэдэу дэкӏуейм дэкӏуейуэ цӏыху, цӏыхуибгъу, цӏыхуипщӏ щыс акӏэ нэхъыжьыр дэсщ. Уэ шхыныр бохьри, нэхъыщӏэм хутыбогъэувэ, аргуэру къахьри, мыдрейм хутыбогъэувэ, адрей аргуэру къахьри, мыдрейм хутыбогъэувэ. Псори хьэзыр, нэхъыжьыр къоплъри щысщ. Мыр дауэ? Жиӏэщ, мыра диныр жыбоӏэ уэ. Мыуэду диным къызэхуриджэр. Ижьымкӏэ, ижьымкӏэ, жиӏащ. Ар тэмэм. Къыхуриджэм абы диным. Уэра абы къыхуезыджэр. Уэ мис апхуэдэу зыгуэр кӏапэ гуэр щӏыпӏэ дей къыхэпхауэ, мис абы утетурэ нэхъ диным къызыхуриджэр япэ щӏыкӏэ нэхъ пщӏэ зиӏэм, нэхъыжьым дей къыщыщӏыбодзэри, итӏанэ абы и ижьырабгъумкӏэ укъекӏуэкӏыу ара. Мыбдежым дей сэ си япэ нэгъуэщӏри изгъэщынукъым, жыхуиӏар Ибн Аббас, радиаллаху анхума. Абы ипэкӏэ псапэ ӏуэху теухуауэ нэгъуэщӏ уи япэ щӏибгъэщын, уэ кӏуатэ, уэ щӏэ, уэ къэхь, дэрикӏи Алыхьым къыдитыжын жыпӏэу, псалъэм и хьэтыркӏэ ипэрей сатырым нэгъуэщӏ бгъэувыну. Мис абыхэм тепсэлъыхьатэӏэ? Абы ещхьӏэ мыр зыгуэркӏэ? Хьэуэ, сэ а псапэр, а нэхъыфӏыр сэ япэ щӏыкӏэ къыслъысыну сыхуей, жиӏэу дора Ибн Аббас, япэ зыри изгъэщыну. Икӏи абы тет щӏэныгъэлӏ щыӏэщ. Ауэдэ ӏуэхухэм теухуауэ япэ игъэщ щыӏэ, атӏэ япэ ищара псори зейр. Мыр япэ ищри, мыбдежым дей ар къылъысати, Абы нэгъуэщӏым щӏритын щыӏэкъым икӏи иритыну хуиткъым жызыӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Ауэ мыкӏи нэгъуэщӏхэр щыӏэщ. Хуимыттэмэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ест хъуну мыдрейхэм жриӏэнут. Аращи, псапэ ӏуэху пэтрэ нэгъуэщӏым иритыжыну хуитщ. Мис мы хьэдисри абы и дэлилщ, уеблэмэ нэхъыфӏ, нэхъ псапэ абы къыдэкӏуэнкӏэри хъуну. Мис ауэдэу нэхъыжьхэм пщӏэ яхуищӏрэ абыкӏэ ахэм я гуапэ ищӏу щытмэ. Мис ар тщыгъупщэ хъунукъым, аргуэру мис а хьэдисхэр зыхуэхьыжын жиӏэм къытхуехь дэ зыкъом. Е щӏэныгъэлӏ гуэрым жиӏа жыдорикӏи ар доукъуэдий, модрейхэм жаӏар-щэ. Адрейхэм жаӏар мыдэ ди зэхэтыкӏэм зэщэр, мис иджыту мыдэ дызыхэсым, ди лъэпкъым нэхъыжьым пщӏэшхуэ хуащӏу, нэхъыжьым, нэхъыжьыр япэ ирамыгъэщауэ щыту щытмэ, абы бэлыхьыр кърахыу ара дыкъызэрыхъуари зэхэтхари. Аращи, абы. техуэу а щӏэныгъэ, ар жызыӏа щӏэныгъэлӏ куэд щыщыӏэкӏэ, ар къыхэпхын щхьэ хуэмейрэ? Модрей хьэлэбэлыкъ, фитнэ, зыгуэр къызэрыкӏыну щхьэ нэхъ къыхэпхын хуей? Сытми, хьэдисым къызэщӏэкъуауэ топсэлъыхьыжри, мыбы ижьым и ӏуэхур къыхощ, нэхъыжьым и ӏуэхури къыхощ. Зыгуэр япэ ищрэ зыгуэрым зыгуэр къылъыса иужькӏэ, ар абы ей, ауэ ей пэтрэ а ейр нэгъуэщӏым иритыну хуитщ. Адрейми сэ къызэт жиӏэнуи хуитщ, мис а Умар радиаллаху анху хъуну сэ мыдей сыщӏалъхьэж зэрыжиӏам ещхьу, Аишэри лъэӏуатэкъэ. Бегъымбарымрэ, алейхи сэлату уэсселам, Абу Бэкррэ я гъусэу абдежми щӏалъхьэжыну хуейт икӏи хуит ищӏащ. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр Абу Хурейрэ, радиаллаху анху, къеӏуэтэж бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, жиӏащ зэгуэрым, Аюб, алейхи сэлам, Мыр хъыбару япэм къэхъуауэ жиӏэжурэ, алейхи сэлату уэсселам. Аюб алейхи сэлам и хъыбарым деджа дэ, ара куэду зэпкърытха, абы и щхьэм кърикӏуари, иужькӏэ и ӏуэхур зэрыхъужар икӏи. Мыбдежым дей къыхегъэщ зыгуэр, алейхи сэлату уэсселам, ауэ къыщӏыхигъэщын щхьэусыгъуэ гуэр иӏэн хуей ар ӏэмал имыӏэу, ауэ сытми икӏи ар къыхигъэщынутэкъым. Аюб алейхи сэлам зигъэпскӏт. Ар къыхигъэщ, ар къапщтэу щытмэ, утепсэлъыхьыну тӏэкӏу мыдахэ хуэдэу щытщ, ара? Ауэ ар жиӏэн хуей хъуа зы щхьэусыгъуэ гуэр. Ауэ зызэригъэпскӏыкӏри ара нэхъ гъэщӏэгъуэныжыр. Щыгъын щымыгъыу, дауикӏ ар зыми къимылъагъу, ауэ къимылъагъу, къимылъагъуу щымыгъыу. Мис ауэдэу щыту жи. Хьэпӏацӏэ, джэрад, джэрадыр хьэпӏацӏэхэм щыщ лӏэужьыгъуэ сыт зиӏысыр? А? Нтӏэ, адыгэбзэкӏэ сыт? А? Нтӏэ, хьэпӏацӏэм пӏыр зэхъуэкӏи нэгъуэщӏ хъуну. Нтӏэ, Мис ауэдэ къытещащэу хъуащ, жи. Ауэ къытещащэ хьэпӏацӏэр ауэ сытми къызэрыгуэкӏ хьэпӏацӏэтэкъым, атӏэ дыщэм къыхэщӏыкӏат. Е езыр дыщэ хъуауэ хьэпӏацӏэм ещхьу, е хьэпӏацӏэ дыдэр дыщэу. Алыхь Тэхьэлэ бегъымбарым къыдигъэхъура зы гъэщӏэгъуэн гуэр, хьэлэмэт гуэр. Къытещащэу щӏидзащ. Ади Аюб алейхи сэлам и щыгъынымкӏэ ар къызэщӏикъуэт, жи, къызэхуихьэст, жи, мыпхуэдэу. Игъэщащэт, жи. Арати, и Тхьэр, Тхьэшхуэ къеджащ, Уа Аюб, сэ мыбы укъыхуэзгъэна уэ, жерикӏи. Мыбы ухуэныкъуэ уэ, жерикӏи. Аюб алейхи сэлам сыт жиӏар? Сыкъыхуэбгъэнаӏым, ауэ итӏанэкӏи уэ къыщызэптакӏэ къэсщтэнущ, къэсщтэнущ, жиӏащ. Уи берычэтыр сиӏэну сыхуей, збгъэдэлъыну сыхуейщ, жиӏащ. Яни къыщаткӏэ къэпщтэну хуит-тӏэ? Зыми къыщытомыхкӏэ, къыщомыдыгъукӏэ, хьэрэм къыщыхэмыкӏкӏэ, мэ жаӏэу къыщаткӏэ къэпщтэну хуит-тӏэ, мис абы ипкъ иткӏэ жиӏэурэ. Ащ уи берычэтыр сэ сыхуэмыныкъуэу зэи ауэдэ къэхъунукъым, жиӏащ Аюб алейхи сэлам. Иджы тэмэм ар зэхэтха, ауэ дэ мы дызыхэтым сыт мы зэрепхар? А? Щӏыпӏэ дыкӏуа? Дыӏукӏа модэ щӏыпӏэ? Сыт жыфӏэну? Ипэм дей сыт жытӏа псалъащхьэу? Дунеягъэ ӏуэху теухуауэ укъызэдэжэныр жытӏа. Мыбы дунеягъэ ӏуэху, дин ӏуэху теухуауэ укъызэдэжэныр жытӏа. Мыбы ауэдэ хэлъ? Мыбы дунеягъэ ӏуэхукӏэ укъыздэжэ хуэдэу хэтщ зыгуэр. Ауэдэ гуэр къипхыну ӏей дыдэу уеныкъуэкъуу щытмэ, ауэ къикӏкъым ауэдэ. Ауэ адэкӏэ къыпищащ ан-Нэуэуи. Берычэтыр къыхэхын жиӏэм, Аллахь Тэхьэлэм и берычэтыр щӏыпӏэ къыхэхын, ар зыхэлъхьам къыхэпхын жиӏэм. Мис мыра, мис а тэбэррук жыхуаӏэра хьэрыпым. Мис мыбдежым дей ар къыхощ, дауикӏи. Мы хьэдисыр Аль-Бухари и тхылъым итщ. Мис ауэдэу а цӏыхум зыщигъэпскӏкӏэ, зыщигъэкъабзэкӏэ, мис ауэдэ сурэтым иту, къапщтэмэ, цӏыхум и щыгъыныр щыгъыу зыхуэгъэкъэбзэну. Нтӏэ зыщихын хуей. Ауэ а щыгъыныр щымыгъыу щытми, зыгуэр щыгъыу зыхуэгъэкъэбзэнущ, ара? Щӏэхъумауэ зыхуэгъэкъэбзэну. Ауэ ар дыдэр икӏи хэмыту, мис ауэдэуи зыбгъэкъабзэ, зыбгъэпскӏ зэрыхъунур жерикӏи, ауэ щӏэхъумамэ нэхъыфӏщ, жерикӏи Аль-Бухъари мы хьэдисыр къехь, абы теухуауэ хуейт къихьын. Ауэ щӏэхъумамэ нэхъыфӏщ жиӏэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам нэхъ узыщыукӏытэну зыхуэфащэ зыри щыӏэкъым, жиӏэу хьэдисыр къехь. Ани мор щыӏэ пэтрэ мыдрейр нэхъыфӏщ. Мис мыуэдэ хьэдиси къехь. Журтхэм жи япэм, мис ауэдэ зыри ящымыгъыут, жи, зызэрагъэкъабзэр, уеблэмэ зым адрейр илъагъужу. Мусэ алейхьиссэлам ар къригъэзэгъынкӏэ ӏэмал иӏэтэкъыми, и закъуэ зигъэкъабзэт. Ади мис апхуэдэу и закъуэ зэригъэпскӏым къыхэкӏкӏэ, мыр къыщӏытхэмыхьэри зыкъыщӏыдимыгъэлъагъури и ӏэпкълъэпкъым зыгуэр и лажьэщи аращ, щӏыпӏэ дей зыгуэр и лажьэщи аращ, жаӏащ. Ауэдэу бегъымбарым игу къыхуэкӏыну дауэ къыпщыхъурэ? Ар зигу къэкӏахэри абы и диныр зезыхьэхэрат. Арати, Аллахь Тэхьэлам мис ар ящхьэщихын папщӏэ, ауэдэ зэрыбгъэдэмылъыр къагуригъэӏуэн папщӏэ, махуэ гуэрым Мусэ алейхьиссэлам мис ауэдэу зигъэкъэбзэну дэкӏати, жи, и щыгъыныр зыщӏыпӏэ дей нывэ гуэрым трилъхьэри езыр хыхьащ. Атӏэ а нывэм а щыгъыныр телъу ӏукӏащ. Мусэ алейхьиссэлам къыхэкӏыжри нывэм йоджэ, жи, си щыгъыныр, си щыгъыныр дэнэ здэпхьыр, жери икӏи йоджэ, жи. Атӏэ абы кӏэлъыкӏуэурэ, жи, абы кӏэлъыкӏуэхукӏэ мо журтхэми къалъэгъуащ ар. Къалъагъури къагурыӏуа а жыхуаӏэм хуэдэ зыри ӏуэхум зэрыщымыӏэр. Иужькӏэ къиубыдыжри, и щыгъынри къищтэжа, мо нывэми удынышхуэ трилъхьащ жаӏэ. Нывэр иукӏащ, жаӏэ Мусэ алейхьиссэлам. Уеблэмэ нывэм пӏэ къытринат, жаӏэ, апхуэдизкӏэ еуати. Нывэр, нывэр дауэ зэрыбукӏын? Нывэ букӏкӏэ зыгуэр къебгъэӏуэтэфыну. Ауэ мыр нывэ къызэрыгуэкӏтэкъым, плъагъурэ? Ар нывэ къызэрыгуэкӏытамэ, щыгъыныр ирихьэжьэнут. Арати, ар нывэ, адрейхэм хуэдэ нывэтэкъым, арати, мыдрейхэм хуэмыдэу удын трилъхьауэ ара. Мис ар икӏи Аюб и хъыбарри Аль-Бухъари къехь а зыгъэкъэбзэкӏэм теухуауэ. Ауэ зэрыжытӏауэ, Аюб дыди зыщигъэкъабзэкӏэ ӏэмал имыӏэу ауэдэу щытын хуейкъым. Ар атӏэ зыгуэр къешэкӏауэ икӏи щытыфыну ауэдэуи къыбгурыӏуэ мэхъу ар. Мусэ алейхьиссэламыр ауэдэу къыхэща, Аюб и хъыбарыр къыхэща, ауэ дэ ди бегъымбарым алейхьиссалату уэсселам къихьар псом нэ нэхъыфӏщ, нэхъыфӏыр щӏэхъумауэ ущытын хуейращ жиӏэу мис ауэдэу нэхъ къызэрыхэщыр. Ар ӏэдэбым нэхъ пэгъунэгъу. Ибн Аббас, Абдуллах, радиаллаху анху, тенджызым хыхьэми, псы ежэхым хыхьэми, зыгуэр щымыгъыу хыхьэтэкъым, жаӏэ, зыгуэр къемышэкӏауэ. Еупщӏат, Ухыхьа, сыт зыми укъилъагъукъым нэгъуэщӏ, ауэдэу щхьэ пщӏэрэ щыжиӏэм, абы зыгуэр хэсу, хэту зэхэсха сэ, жиӏэт. Зыгуэр щопсэу абы, жиӏэт, а сызыхыхьэм. Абы къригъэкӏыр сыт? Абы хэт бдзэжьей нэгъуэщӏ сытхэракъым къригъэкӏтэр, атӏэ сыт? Жын. Мис ахэм уакъалъагъуу, ахэм укъалъагъум и зэрани къокӏынкӏэри хъуну. Мис арат къызыхихыр. Ар хьэдисуи къокӏуэ, ар уеблэмэ жэщым Зыми укъимылъагъуу зыщӏыпӏэ дей уи закъуэ зыбгъэкъэбзэн хуей хъууэ щытмэ, зыхуресакъыж цӏыхур, жерикӏи. Зыхуэмысакъыжу зыгуэр къыщыщӏауэ щытмэ, зыри иремыгъэкъуэншэж. Зыри иремыгъэкъуэншэж. Мис абы и щхьэусыгъуэр а иджыту жытӏара, мис а зэран, цӏыхум и зэран къекӏыну, мис а жын нэхъ бзаджэ, мис абы теухуауи и зэран къекӏынкӏэри хъуну. Уеблэмэ, зыри фымыгъуэтмэ, зызэрыщӏэфхъумэн фымыгъуэту щытмэ, мо. Хъэтӏ ифтхъиж, зыгуэр ифтхъиж, абы фиуви зывгъэкъабзэ, жиӏэу ауэдэ гуэри къызыхэщ щыӏэ. Абу Муса аль-Аш'ари Жиӏэт, унэм си закъуэпцӏинэ фӏэкӏа щӏэмысу, кӏыфӏу, абы зэманым ауэдэу уэздыгъи щыӏэу щыта. Ауэдэу пэтрэ итӏанэкӏи мис а е зигъэкъэбзэну, е и щыгъыныр зрихъуэкӏыну, нэгъуэщӏ ауэдэу щытмэ, си тхыцӏэр къызогъэш. Сиувыкӏым, захуэу сиувыкӏым, Аллахь Тэхьэлам сыщоукӏытэри, жиӏэт. Аллахь Тэхьэлам сыщоукӏытэри, жиӏэт. Иджы а хьэдисым де къэдгъэзэжынут, ауэ фэ ди гъусэу къэвгъэзэжыну. Зыщӏыпӏэ фыкӏуа? Диӏэ зэман? Мис Аюб алейхи сэлам и щхьэ кърикӏуар, ар муӏджизэ жыхуаӏэм щыщ бегъымбархэм къадэхъу ӏуэхущ, нэгъуэщӏхэм ауэдэу къадэмыхъуу. Алыхьыр къыхуэупсауэрэ а лъэныкъуэмкӏэ ар къызэрыхуэупса щӏыкӏэри зэрыжытӏауэ а хьэпӏацӏэр езыр дыщэ хъуауэ, мыхьэпӏацӏэжу, абы ещхьу. Е зэрыхьэпӏацӏэм хуэдэу, ауэ итӏанэ икӏи дыщэу, ар къритауэ, ар къещэщэхыурэ къытещащэт. Жаӏэ, е а псы зэригъэпскӏым абы къыхэщэщт, абы къыхэпкӏт, жиӏэу мис апхуэдэуи зэпкърызыхыжа щыӏэ. Ауэ мыбдежым дей а зыщӏикъуэт ар, и щыгъынымкӏэ зыщӏикъуэт, жиӏэри, мис а щыгъыныр къыхощ, мыбдеж абдежым дей абыкӏэ зыгуэркӏэ къыбгурыӏуэ мэхъу, зыгуэр щыгъ хъунт абы. Абыкӏэ зыкъызыщӏикъуэт, жери. Ауэ мыбдежым дей бегъымбар пэтрэ ауэдэ мылъку, дыщэ, дыжьын зыгуэр илъэгъуамэ, ауэдэу сэ сщӏэрэ гужьеифэ тету къызыщӏикъуэмэ, ар дахэ. Ар къекӏурэ жиӏэнкӏэри хъуну? Лӏо жыфӏэнур фэ? Жыфӏэну сыт? А? Аюб жиӏар, Аюб еупщӏат Аллахь Тэхьэлэ. Мыбы ухуэзгъэна щыжиӏэм, сыкъыхуэмынами, итӏанэкӏи нэхъыбэ моудей къикӏауэ, щыхьэлэлкӏэ, щыфӏкӏэ къащтэ хъунуӏэ, жиӏа. Хуит ар къищтэну цӏыхум щратакӏэ. Нтӏэ, а къэзыщтэри хэт, бегъымбар? Ар абы ӏейкӏэ къигъэсэбэпыну а мылъкур, гуэныхь кърихьыну? Хьэмэрэ псапэ кърихьынура? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏа мылъкуфӏыр цӏыхуфӏым и дежкӏэ фӏыщ, жиӏа. Мылъкуфӏыр цӏыхуфӏым и дежкӏэ фӏыщ, аращ бегъымбарым нэхъ цӏыхуфӏ щыӏэ. Мыдкӏэ мис ар къызыщӏикъуэу щӏыщытам и щхьэусыгъуэу жаӏэ, мис а тэбэррук жыхуэтӏар. Аллахь Тэхьэлам къызэрыбгъэдэкӏрэ куэд мыщӏауэ щыт ӏуэхур, мис ар уи ӏэпкълъэпкъым лъэбгъэӏэсыныр, ар абы уеӏусэныр, ар зылъэбгъэӏэсыныр, абы лъабжьэ иӏэщ, мис мыбдежым дей ар къыхощ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам уэшх къыщешхым дей хыхьурэ зылъигъэӏэс и щӏыфэм лъигъэӏэсу щытащ, мыр Тхьэм къызэрыбгъэдэкӏрэ куэд щӏаӏым. Жиӏэт. Мис ар айтӏур зэщхьщ. Мыдкӏэ Умар радиаллаху анхум и хъыбарым ар къэкӏуэн хуейт Тхьэм жиӏэм блэмыкӏамэ. Сэ сыхуейкъым сэ нэгъуэщӏ нэхъ хуэныкъуэ гуэрым ет, жиӏат, къритт мылъку алейхи сэлату уэсселами. Мыр жиӏауэ езым ущӏэбэгыу, ущӏэлъэӏуу, Щымыту къущатым дей къеӏых, жери къыжриӏауэ щыта. Мис мыр икӏи абы щыщщ. Иужь дыдэу, иужь дыдэу, а мис а къещэщэх жыхуиӏэм сыт фигу къигъэкӏыжыр? Зыгуэр щӏыпӏэ кърагъэщэщэхурэ уэ къэпщыпу? А? Дэнэ ар къыщекӏуэкӏыр? А? Хьэгъуэлӏыгъуэм къыщокӏуэкӏ. Нтӏэ, мис ар. Абы ещхь зыгуэркӏэ мыр? А хьэгъуэлӏыгъуэм кърагъэщэщэхыр, къракӏутэхыр, абы сыт зэреджэр? Къепхъых. Нтӏэ, мис ар кърагъэщэщэх, уэ къыщӏыщӏыбокъуэ. Мыбы къыхэщрэ ауэдэ зыгуэр къыхощ, икӏи мис мыр абы дэлил хуэзыщӏа щыӏэ, ар зэрыхъуну. Мис ауэдэу ар къэпщып зэрыхъунур. Абы теухуауэ нэхъ кӏыхьуи утепсэлъыхь хъуну, сэ сытепсэлъыхьа абы зыщӏыпӏэ дей. Магистер жаӏэ. Магистерыр сыт? Еджапӏэм сытми я еджэным щӏэныгъэм теухуауэ хабзэмрэ динымрэ жиӏэу абы нэхъ тещӏыхьауэ щытт сэ си лэжьыгъэр икӏи. Дэ диӏэ хабзэхэмрэ динхэмрэ зэрызэхуэкӏуэр жысӏэу арат тезпэлъыхьынури, щапхъэхэр къэхьын хуейт абы икӏи абы щапхъэ къыхэщахэм ящыщщ, мис а къепхъых жыхуиӏэр. Абы диныр дауэ хущыт? Дэри кӏыхьу абы тӏэкӏу тепсэлъыхьа дерс къакӏуэм тӏэкӏу ипэм дей Алыхьым жиӏэмэ зэ дытеплъыжын абы Алыхьым жиӏэм. Ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Ва саллаллаху ва саллама аля набийна Мухьэммэд вальхьэмдулиллахи раббил аламин.